Ukraine ウクライナの真実とは何か What do you think? The truth of Ukraine I'm talking about this story during fishing game Ribbon Pure White Junpak Panties Fishing Planet Truth of Ukraine In my movies, Ukraine means Ukraine. War means war. First, please think about the last year. In USA, parliamentary attack. Please think about parliamentary attack in USA last year. In a nation, in some nation, parliamentary attack people stole the government, the nation. In some company, in a nation, in a country, a parliamentary attack people stole the country. Do you know where is it? Parliamentary attack people 昔に議会襲撃、去年にアメリカで議会襲撃っていうのがあったというのを皆さんもご存知だと思います。去年ですね。昔ある国で議会を襲撃した人間が国を盗んでしまったことがあります。それはどこでしょうか。ちょっと考えてください。Please think the parliamentary attack. This is very important to think the truth of Ukraine. なんか変な差を使ってんだけど、俺なんでこんな差を使ってんだけど、あれリールが変わったのか。The people steal, the parliamentary attack people stole the government and make their own selfish government. Big countries helped the selfish government to steal the country. Where it is? Do you find the answer? どこの国の議会襲撃者が国を盗んだのかお分かりでしょうか When? In 2014. 2014. Where? In Ukraine. Do you remember? Violent protesters, terrorists, almost same as the parliamentary attack in USA last year. Almost the same. Parliamentary attackers, violent protesters, stole, これあてガーかよ。いらねえ。バカガが釣れた。Steals government. Change the status of Ukraine by irrational violent force. This is the truth. USA and EU helped the violent attackers because they are on their side, on EU side people. They helped EU side people. When the violent parliamentary attackers is your friend, your side, EU and America help them to make selfish government. But if they are not their friend, if they are not on their side, EU side, America side, EU, America, blame loudly and punish them
like last year in USA. Very, very ugly double standard. West Ukraine government stole the Ukraine in 2014, and USA helped them to make their own selfish government. こればっかつれんな、もう本当にどうしたいんだろうな、これ。And West Ukraine government, West Ukraine, violently attack East Ukraine Russian side people 8 years. Russian side people were stolen their country in 2014 and were attacked. Where East Ukraine people were attacked by West Ukraine government. Violent protesters, parliamentary attackers, who stole their government. West attacked East, or West have been attacked East people irrationally. They stole government and attacked who did not the parliamentary attackers. He did not accept the parliamentary attackers. And now, big monster EU, West monster EU, from the viewpoint of Russia and East Ukraine people. EU is big, ugly, aggressive, cruel monster. West Ukraine people try to suppress again East Ukraine people with the power, big power of the monster, EU, monster, NATO, North Atlantic Treaty Organization, big monster. 2014年に議会襲撃を行って国を盗んだのは西ウクライナの人たちですよね。これはもう歴史的な事実です。明らかな。これは隠しようがありません。で、彼らを助けたのが EU であり、アメリカですね。議会襲撃で政府を攻撃して、それで国を盗んだ西ウクライナの人間たちを助けて、彼らが勝手な政府を作るのを手助けしたわけですね。去年のことを覚え出してください。アメリカで議会襲撃をやった人間、どれだけ手ひどく叩かれました？ Last year, the parliamentary attackers in USA were blamed so severely. I cannot believe it. Very, very severe. They denied their humanity, almost. But in 2014, EU and America double standard crazy people helped parliamentary attackers in Ukraine. Very ugly, crazy double standard. We cannot accept double standard of EU and America. Don't you think so? This is the truth of the Ukraine. West Ukraine people is parliamentary attacker. In 2014, EU side people is parliamentary attacker who stole the nation, the country.
2014年にウクライナの国を奪った連中、これをアメリカの連中は助けたわけですね。自分たちの得意になるから。USA and EU helped parliamentary attackers because they are useful. They are benefit for EU and America. By using the parliamentary attackers, EU and America will get the whole Ukraine from Russia. EU and America can rob Ukraine from Russia by using the irrational power of parliamentary attackers. 議会襲撃者、2014年の議会襲撃者、これを利用することで、ウクライナを手に入れられるわけですね。ウクライナという国を、アメリカは手に入れられるわけです。実際に手に入れたでしょ、今。かつては、ウクライナというのは、ロシア寄りの大統領が選ばれるような国だったんです、実は。ロシア寄りの大統領、ロシア寄りの国だったんです。それが2014年のここにいるんだよね。ここに魚いるんですけど、2014年の襲撃によって、議会襲撃によって、EU とアメリカがウクライナをちゃっかりと手に入れてるわけです。The situation in Ukraine now is caused by the plan to steal Ukraine from Russia. The plan of EU and America to steal Ukraine from Russia. Now, EU and America stole the Ukraine, almost stole. Almost all countries in the world blames Russia. これ釣りたくないんだよね。これが欲しいわけじゃないんですよ。アメリカナマズっていうのを釣らなきゃいけないんですけど、これどうしても釣れない。ここで釣れるって書いてあるんですけどね。どこに行けんだろう。で、他の場所に行っても釣れる。で、ここで水面が波立ってるでしょ。ここに魚がなんかうようよいるんですよ。でもここで釣れるのはガーとか、先ほどのブラウンばっかり。あればっかりうようよ釣れてます。金にならないクソ魚ね。アメリカのと EU のウクライナを盗むための計画、これのために今の状況が起きてるんです。わかりますか？これがウクライナの真実なんですよ。皆さんもよく歴史を勉強してほしいんですよね。I want you to study the history of Ukraine. What happened in 2014? By the parliamentary attack, EU and America get Ukraine from Russia. This is a plan, evil plan. And the plan caused the situation now because EU and America stole the Ukraine, and now they try to get East Ukraine again. They try to suppress the East Ukraine people by using monster power, NATO power. Watch out. NATO is not NATO, North Atlantic Treaty Organization. NATO is not the justice for all people. For you, NATO looks like justice, but from Russia, from the viewpoint of Russia and Ukraine, East Ukraine. ブラウン邪魔。
クソブラウン邪魔。他にいねえかな、どっかいねえかな。From the viewpoint of Russia. From the side of Russia or East Ukraine. NATO is very dangerous monsters. And NATO tried to invade to Ukraine. Tried to invade. Tried to spread to east, ignoring the promise with Russia, ignoring the concern about security of Russia. Russia had to defend, protect East Ukraine people. West Ukraine people is not a mere poor victims. They caused the situation. They are kind of criminals. They are responsible, very responsible for this situation. Amateur politicians. Comedian president is too amateur. So they caused the situation of now. I think. Don't you think so? ウクライナ、西ウクライナの連中は私は被害者でも何でもないと思います。彼らが引き起こしたことです。彼らが国を盗み、東ウクライナの人たちを攻撃し、そして今度は NATO を使ってさらにまた支配しようとしたわけでしょ。 NATO の力を利用しようとした。これはロシアの人たちにとっては、ロシア側の人たちにとっては、東ウクライナの人たちにとってはとてつもない脅威なんですよね。これを無視していては何も解決しないですし、現実に即していないと思います。Don't think one-sidedly. All Russian people is crazy. Many Russian people support the situation of Russia, support Putin. Why? All of Russians is crazy? They are cheated? Do you really think so? They have their justice, enough justice. Think their justice and hear the voice of Russia. This is the wisdom. This is the method. This is the way to stop the war. But EU and America always inflame the anger, inflame the hate against Russia. Very ridiculous, very dangerous, EU and America, I think. Don't you think so? They blame Russia for everything without evidence, EU and America, and try to make the anger of all over the world, the anger against Russia all over the world. They try to make the hate to Russia all over the world. Really ridiculous people, I think. They try to make a witch to burn. EU and America
still continue witch hunting. They don't change from mid-age, I think. Very childish, very aggressive, very irrational. We have to stop their crazy double standard. アメリカの連中、EU の連中はもう一方的にロシアを叩いて、ロシアの都合の悪い情報ばかりを書き、そして証拠もないのに何でもかんでもロシアのせいにする。今度なんか、キエフだからなんかで、なんか何人か死体が出た？あの死体だって、誰が置いた死体だか分かったもんじゃない。それが本当に市民だったかどうかも分からない。そもそもが、ウクライナの連中が、西ウクライナの連中が市民の中に逃げ隠れすれば、そこを攻撃せざるを得ませんよね。人間の盾として市民を利用した可能性だってあるわけです。なぜ確かに死体があったのは確かでしょう。ウクライナのキエフになんか、ロシア軍が去ったら死体があったってことのようです。でもそれがロシアがやったせいなのか。仮にロシアが殺したとしても、それは誰かが人間の盾として利用した可能性だってあるわけでしょ。証拠も何もないのに、決めつけてる連中がいる。産経新聞とかの気違い新聞ね。もう一方的にロシアを叩くことしかしない。憎しみを募らせようとしてるわけです。異常だと思いませんか、そういったメディアが。彼らが戦争を作るんですわ。今のメディア、ロシアの人たちは本当にバカだと思います？彼らは騙されて、今の戦争、今の状況を支持してるんだと思いますか？一応話によると、ロシアの人たちはかなりプーチンを支持しているようです。85% ぐらい支持してる。彼らは気違いなんですか？狂ってるんですか？ I don't think Russian people is crazy. They are very clever, very civilized, and Russian people have enough wisdom. I think they have their justice about these situations. あれもう食べられたの？てかなんだこれ。通りだな。なんか魚がいるのに当たりが来ないと思ったら取られてたのね。貝に取られてた餌を。But EU and America, fake media, continue to inflame, provoke the anger, the hate to Russia. They are really journalism? Can you believe they are journalists? Can you believe they are journalists? CNN, crazy, noisy news. BBC, Reuters, AFP, New York Times, Washington Post. They blame Russia for all bad things, all of things, without evidence. Without evidence. アメリカのメディアの連中、彼らは本当にジャーナリズムだと思います？何でもかんでも証拠もなくロシアを叩いている。ロシアに対する憎しみを募らせてるんですよね、人々の。Why they try to make witch hunt? Witch hunting is very useful to get money. For them, angry people want to read more, want to blame the Russia more and more. Witch hunting is very useful for money to get viewers of their witch hunting program, to get readers for them evil witch hunting papers. Very, very useful. So they inflame the anger. They make witches to hunt. A little before, the witch is Trump. Now, the witch is Putin, Russia. They are not journalism at all. マジョリティというもので愚かな大衆の怒りを呼び起こすこと。これが一番マスコミがお金儲けするのに都合いいわけですね。日本でもそうでしょ。家計詐欺、森友を疑惑をかき立てて政治家が悪いことをしたと。そうやって人々を煽れば、人々はもっと悪い話を聞きたい。もっと魔女狩りをしたい。もっと悪いやつを叩きたい。
そうやって朝日新聞の嘘記事を読むわけですね。嘘の疑惑を。全然釣れなくなっちまったわ。EU and America helped parliamentary attackers because they are on their side. They are useful for international benefit to steal Ukraine from Russia. I think so. But they brave the parliamentary attackers so severely, irrationally, just like last year in America, in USA. If they are not liberal, their thought is not same with EU and America. If they are not friend of EU and America, they blame them completely. Very, very crazy double standard. The double standard always makes war. EU アメリカの狂った二重基準が世界で戦争を作り出すわけですね。これは何度も言ってます、動画の中で。Don't think one-sidedly. Don't believe one-sided media. Don't believe one-sided government. EU and America. I think you remember the attack to nuclear power plant. Who did it? Where is the evidence? Where is now? Anyone talk about the parliament? Talk about the attack to nuclear plant? Because I think there is no evidence of Russia. Someone in Ukraine trying to cheat us to blame Russia, I think. I seriously ask you, don't believe the media of USA. They are very one-sided. もうブラウンブルーいらねえのになんでブラブルばっか食うんだろう。困っちまうなこれ。アメリカナマズってどこにいんだろう。このリリーパッドってところにアメリカナマズって書いてあるんですけどね、全然釣れない。Hospital attack, nuclear plant attack, theater attack. There is evidence of Russia? I think all of these attacks is not by Russia. Someone tried to cheat us by making attack by themselves. Someone cheating us. Someone tried to cheat us. Don't be provoked by cheating.
West Ukraine have the crime record. 西ウクライナの連中には前科があるんです。これは前にも言いましたけれども。They cheated us before some years ago. Cheated us. They said a journalist was kidnapped, abducted by Russia, and killed. But there is no abduction, no kidnapping, and the journalist is alive. He came out and said he cheated us to blame Russia. Watch out. West Ukraine have crime record. They cheated us before. They try to cheat us again, I think. Now, in capital, Kiev, dead bodies were found, and all media blame Russia without evidence. Very dangerous. Irrational if you blame some countries irrationally. The country will get angry and may start war, start attack. Don't believe anything. Yes, of course, don't believe my movie too. Please think by yourself and find your truth. I always mistake many things. Misunderstanding. Don't believe me too. Especially don't believe. But I seriously ask you, don't believe the media of USA. They are too much double standard. Almost crazy. なんか英語で喋って日本語で喋るってものすごく疲れるんですよね。なんか日本語でほとんど喋ってませんし、あなたは聞いてないと思いますけど、一応日本語で形だけ喋っております。一方的に考えないでください。西を伺って、Please doubt West. They always cheat us. 原発攻撃も、病院攻撃も、劇場攻撃も。で、今度死体が見つかった？本当にロシアがやったことなんですか？証拠なんかどこにもないんですよ。怪しいと思いませんか？誰かが我々を騙そうとしてませんか？西ウクライナの連中には前科があります。って言ったかな？ジャーナリストが誘拐されたと言って騒いで、2、3年前でしたかね。そんなことがありました。暗殺されたと騒いだ挙句、そのジャーナリストがのこのこ出てきて、これ西ウクライナのオフィシャル、当局も関与してるんですよ。The officials of West Ukraine did the cheating of journalists. Remember,ダメだな。ジャーナリストがロシアに誘拐されて殺されたと言って、でのこのこ出てきて、誘拐されも殺されもしてなかったんですよ。それでロシアを叩くために嘘をついたと。ウクライナの当局も協力してそんなことやってるんですよ、警察とかが。ありえますか、そんな国。異常だと思いませんか。Think. Not only Russia is evil. West Ukraine is evil too. They steal the Ukraine. West Ukraine people, EU side people, stole the Ukraine first by parliamentary attack. Almost the same.
think, what happened in Ukraine 2014? It's almost same as parliamentary attack in USA last year, but they are stole whole of the Ukraine. And East Ukraine people, Russian side people, didn't accept the parliamentary attack. Is it ridiculous? I think it is very rational. Russia people is not ridiculous, is not crazy, I think. I want to say West Ukraine people is more crazy than Russia, I think. More evil than Russia. EU and America is more evil and responsible, more Russia than Russia. Don't you think so? 全然釣れぬ。もうやってられん。合わせが早すぎましたって。まあ今ちょっと魚来てたのね。引きずってる時に魚がちょこっと来たようです。今新しい竿を見つけました。フィーダーロッドっていうのがありまして、前回の動画でうなぎが全然釣れなかったんですけどね、ヨーロッパうなぎ。おそらくこのフィーダーロッドがないと釣れないように異様な設定になってるんだと思います。特定の竿がないと絶対に釣れない魚がいるという頭のおかしな設定になっている。そんなこと釣り上ありえないんですけどね。特定の竿を使わなければ釣れない魚なんていません。まあいいや、ちょっと話がずれました。今、メディアを見ていると、ロシアの人たちはみんな悪で、狂っているように見えません？そんなふうな印象付けをしようとしているように見えませんか？そんなこと全くないんですよ、私が思うに。私が冷静に歴史を判断するに、ロシアにはロシアの十分な正義があり、むしろウクライナやアメリカや EU の方がおかしい。彼らはだから、ウクライナを自らの側に引き込むために、NATO に引き込むために、計画を練って行ったと私は思います。議会襲撃からですね、国を盗み、それを支援した。I think EU and Russia is wrong to rob Ukraine from Russia, to change Ukraine from Russia side to EU side. They did very evil and cunning plan. They started the evil plan in 2014. もう嫌だなこれ。なんでこんな釣れねえんだろう。やっぱここで釣るしかないんだよね。ここで釣ると先ほどのクソ魚が釣れるんですよ。いらないやつ。めちゃくちゃ安い魚。お金にもならない。おかしいと思いませんか？ Do you think there is very weird thing, very strange thing? EU and America never comment about the steal in 2014. Violent protesters stole the Ukraine in 2014. They changed first the status by force, but EU and America and West Ukraine and media never say the evidence, the fact. They don't mention a word about the steal in 2014. They say loudly, don't change the status by force.
and blame Russia. Very big voice. But who first changed status in Ukraine? 2014. West Ukraine people. Don't you think so? いつまでブラウン釣らする気なの？もうちょっと徹底的に釣り続けていきます。ここでブラウンを。ブラウン祭りアメリカナマズもいると思うんですけどね、探せば。いねえのかな、ここ。探せばっていうか、頑張れば。ここでは絶対釣れないようになってる。嘘なのかな、あれ。They never mention about the steal in 2014. West Ukraine, EU side people, violent protesters, terrorists changed the status first by force, and EU and America that helped the parliamentary attackers. They started everything. They caused everything. Don't you think so? And they attacked East. They have been attacked. They have been attacking. Sorry, I mistake. They have been attacking. なんでこんな East Ukraine 8 years and now use NATO monster to suppress East people. All media never mention about the fact, the history. Very weird, because they are double standard. They are hiding their responsibility, their guilty, their crime. EU and America and West Ukraine hiding their crime. Don't you think so? They changed fast. They started fast. They caused everything. And blame Russia loudly to hide their crime. Why they use very big voice? Because they were evil. They are guilty. They have crime, I think. Not only Russia is problem. Russia's problem, I think, too. Russia is evil, too. But EU and America is more problem. 彼らが大声でロシアを叩くのは自分たちの罪を隠すからですね。まあ明らかでしょ。2014年に最初に状況を力で変えたのは誰なのか。議会襲撃者は誰なのか。Who is parliamentary attackers in Ukraine? Very clear. But no media mention about it. Very cunning. To stop the war, to make ceasefire. What is needed? 停戦を実現させるために何が必要なのか。戦争を止めるためには何が必要なのか。Don't think one-sidedly. Don't blame one-sidedly. Russia is not crazy. Russia is not complete evil. Every country is evil in this problem, Ukraine problem. EU and America and West Ukraine is more evil, I think, than Russia. More wrong, more guilty, more responsible. To stop war,
to get ceasefire. Listen the voice of opposite people. And think their justice. If we can hear the voice of the opponent, we didn't make World War I, World War II. EU and America, Europe and America always blame the opponent, very big voice. Because to cover their crime. Think World War II. Who make Nazis? Why? Nazis was born in Deutschland. France. Irrational sanctions by France made Nazis in Deutschland. And Nazis started World War II. I think France, the irrational sanction by France made World War II. And Pearl Harbor, irrational restriction by Europe and America made Pearl Harbor. USA made Pearl Harbor by themselves. Please think and study the history. Don't study history of only winner side. Study the history of loser side. Please. This is the method, the only way to know the truth. Don't be one-sided. The history written by winners is always wrong, full of fake. Don't believe most the history written by winners. Most evil, most wrong. ウロンゲストっていうのかな、ウロンゲスト。ウロングの比較級の最大級って何でしたっけ？ウロンゲスト。ウロンガーなんて聞いたことないんですけど、比較級はないのかな？モアウロングでいいのかな？ウロンガーなんて聞いたことないですが、ウロンガー。なんかモンスターの名前みたいですけど、People use big voice to hide their crime, their problem. This is same in international relationship. (911) Attack to America. USA blames terrorists very loudly, but the terrorists made by USA. USA use veto again and again in なんつったっけ、国連は英語でなんて言うんだっけ、United Nations use veto. United Nations. In United Nations, they helped Israel, who suppressed the Palestinian people. USA helped Israel, who suppressed Palestine very severely. So terrorists attack USA. USA made 911, but they try to hide their crime. 全然つれね。So use big voice to hide their crime. Now EU and America blame Russia so loudly with big voice because they want to hide their crime. They started the problem. They caused problem in 2014. 911もそうですね。
真珠湾もそうです。真珠湾攻撃。ナチスだってそうです。ナチスを作ったのはロシアじゃないや、ナチスを作ったのは、ナチスを作ったのはフランスでしょ。フランスが口がいじめた。抑圧、搾取をしたから、ドイツの人たちが怒り狂って、耐えられなくなって、ナチスを作り、そのナチスが第二次大戦を生み出したわけです。まあ、フランスが作ったと言っていいと思いますけどね。でもそれを隠すために、でっかい声でナチスを叩くわけでしょ。What caused World War II? コロニアルルール、コロニアルルール、コロニアルドミネーション made World War II selfish colonial domination. I think this is the truth. I have to change the crazy, ugly, double standard world of now. 今の汚い二重基準の世界。先ほど言いましたように、アメリカは議会襲撃者を助けてるんですね。自分たちに都合がいいからって。EU の連中は。それで国が盗まれて、ウクライナ自体が盗まれたわけです。ロシア側の人から見れば、そのように見えるわけですね。彼らには十分すぎるほどの正義があるわけです。それを考えずにバカみたいに一方的に相手を叩く。これが危険なことなんですね。相手の言うことを聞く、相手の正義に耳を傾ける。それができていれば、第一次大戦も第二次大戦も起きませんでした。でもそれをしない連中がいるんです。欧米の連中ですね。自分たちの正義を一方的に押し付けてくる。EU and America always insist only one justice of them. This causes a war every time. They only admit the justice of their own. Only one justice, only one Jesus Christ. This is the most dangerous. Roman Catholic. Hey, Francisco, you are most dangerous. またフランシスコがしゃしゃり出てきて、ロシアを批判したようですけれども、奴らの一神教が一番危険だと私は思いますけどね。一つの正義しか認めない。EU and America admit only one justice, only one God, only one Jesus Christ. Very, very danger. Don't admit other culture. Don't admit diversity. 多様性なんて認めやしません。自分たちの多様性の認め方だけを受け入れなさい。自分たちと同じになりなさいというだけでしょ、アメリカは。自分たちと同じようにホモレズを広めなさい。少子化を広めなさい。自分たちと同じになりなさい。多様性なんか全く認めませんよ、彼ら。あれもそうです。五輪だってそうでしょ。アメリカ様の多様性の認め方。アメリカ様の認め方を認めなさい。USA insists their method to admit diversity. Their way of diversity. Only their way. Don't admit other culture, other nation. Very selfish and arrogant. 傲慢ってアロガントでよかったっけ？ちょっと今パッと出てきましたけど、間違ってたかもしれません。間違ってたらなんか別の言葉です。いいや。EU and America try to make hate to Russia all over the world. あ、やべ、飛ばしすぎた。ちょっと間違って飛ばしすぎた。これ向こうにぶつかりました。ここ狭いんでね。あ、これもう時間が夜になっちまったわ。これすいません。これ
活性が低いんで魚が釣れないってことですね。ちょっと時間を進めました。間違った。また間違った。今のアメリカや欧米っていう、日本のメディアもそうです。我々の国もそうですけどね。ロシアに対する憎悪ばかりで育てようとしてません？ロシア市民まで叩いてる。一般人まで。0.3 メートルだって、ちょっと待って、おい。尋常じゃないと思いませんか？前にも言いましたけども、チャイコフスキーを禁止してみたり、で一般人の銀行口座を止めてみたり、もうめちゃくちゃなことしてますけどね。とにかくロシアに絡むものは全部悪って考え方、それは正しいんですか？ They, EU and America denies all things about Russia. Do you think it's rational? I think it's very crazy. They deny, they don't admit, EU and America don't admit all things about all people about Russia. Very, very crazy. This will make war soon. We have to stop irrational EU and America. First, China, India, Russia, Brazil, China, India is far more than rational. 来ない。もうブルヘッド嫌だ。ブルヘッド嫌だ、もう。他じゃ全く釣れないんですね。ここでしか魚が釣れない。この水面が波立ってるところでしか。なんでこんなことが起きるんだろう。EU and America is, I think, almost crazy. Very irrational. They will make war. Worst case, nuclear war. Don't hate Russian people. They are not crazy. They are not evil. Don't believe crazy propaganda by EU, America, fake media. という動画切ります。時間来てしまったわ。メディアを一番信じないでくださいね。とりあえず。メディアが、特に日本の産経新聞みたいな、とにかく憎しみを育てようとする、狂ったメディアね。これが本当に危険です。第二次大戦時もそうでした。メディアというものがお互いの国の憎しみを増大させて戦争へと突き進んでいった。朝日新聞や産経新聞は第二次大戦の頃はなかったでしょうけどね。今の産経新聞のような憎悪メディア、日本のメディアどれもそうだと思います。他のメディア見てないんでわからないですが、メディアが戦争を作るんです。メディア makes war. Watch out. ちょっとやめようと思ったら釣りやがった。アメリカアメリカ。ブラウンブルヘッド。ブラウンブルヘッド。ブラウンブルヘッド。ポケモン死亡事故犯罪、子供ゲーム依存症、任天堂スイッチ、ポケモンペデフィリア2人子殺し死刑囚、ポケモン自閉症、ストーカー2人殺人、ポケモン狂い警察のポケモン犯罪隠し、任天堂、気違い、危険カルト、チャイルドゲーミングディスオーダー、チャイルドゲームクライム、ポケモンペドフィリア、チャイルドキラー、デスペナルティプリズナー、ポケモンゲーミングディスオーダー、ストーカーマーダー、ポケモンクレイジーポリスハイドポケモンクライム、デンジャラス任天堂クレイジーカルト。